era nabali bakolera era nabali bakolera era na Marita ngoruku Marita Nyanduko umugaka koruku Joseph Nyangeri neira neri ngambi yamono abantu baminto abo mwasaire meguko mwato bwatisiri twarure kurase nyomba yabayibori twakira sesega yabana enyomba yabana yabekirugoro guchi frame ntwagorete tokabeka amabati nabekire enyomba twakorire bone gotoganyete yome echebe kwefuro echuateru egera abana bamana gocha konganya gochoro gakenera nerimbi yamono onde bwensi osete okoboko kwaye omofuko tiganya samo seseni amo mentere agendere ko bayigorere ebisieri rituko gochia serinde neira neri ngambi yamono abantu baminto mwensi piasimore asimotegerete abumwato bwatisiri goikera engakie yega tuikire gatato turusiri obwaro botambe gotoikiri ekewange ekega museseniwe mwancho murigereria obosongo vibes network abuna koigure yesawero mwegenwa yesawo twancheire twasugumire nyombe ye twagiyagachire gwikira buna yikire iga rero nali twakora kobeka emirango completely nechidirisha nechichabi so we can comfortably say enyombe yasiekirwe yabeire muntu tagosoime yaomirwe kirigendo kiabeire ready ntu atwarete idea ngana bayarenge buya enyombe yiga ebekwe floor abana bambacha kuna guchandika kwabusa ekiagara na abana besukuru flowing yere quality ekobeko pake nil ebeko ne red oxide so that abana aba bagocha gosoebe banyora se bakobangusa basoera nyomba ogochwatera nto konyare sibono ekiagara ntoranyora resources batirenda safe flow already nimbwate 25,000 Kenyan shillings chogo chake gasi budget go yaringe 50,000 togore kokoto togore mochanga togore chisimiti twakane fundi enyombe yero sikupake pavement yegesona ero sigwe bwenere so we are requesting nga abagusiba mintano siesimota tegereta abana ba minto muri Kenya na muri siko ya Kenya bali tobwatirane in this program aso korange nyombe yaikirege nko basaba asomo yobugwancha onye mwigweterio geria kakasungura ekera kwa rure gocha center kana kwa rure sinyasaye kera kwa rure aso muntu chandegete kwa rure sinyasaye bibilia gote yabanga the only true gospel the only true denomination that God understands that is pure and holy is by assisting the orphans and the people in need in the time of affliction. That is the only religion that God understands that is pure and holy. Etabu atike tango ona bagusiba minto gakia bana ba minto bali muwata mabera naba mwarorera mabera asitwikire nyombe nyasaye kara konyarire nabo gutomeribu kiribubere kiribusano bosonye gukweirwa kana 25,000 chons rimo kegera abantu bali baseseniri togende enyombe togetike kamuke no 2 weeks ekamuke pi kegera nto koyebeka flock ere mbese ekamuke kurugora iga echwaterwe kare achwateirwe tomanye koyebeka flock igonya sare kugwanchira ndonsi asore ka kiasomo yobugwancha obe koko bakasa abana aba nyasaye nere nabako gusesenia mambi na mambiende kaka bona tulege tomanyete by the grace of God naboko anda para abo kwanyora accident ya etire asokwa bwene tegukwa gwa etire asengenjo yake nyasaye akunyora maya gwakorera abana bao otebanga to muiko yumo beti gweterare abantu mbare bona iga mwari gocha gukwa lakini nyasaye ukorusiri nyagitari ya satambe asengenjo gokonya abantu Ezekiel yekera aruara nyasaye gatumo mubani Ezekiel akaruara karukure mubani akamotebinga nyasaye otebire bange nyomba ya ekiagera ngogendore Ezekiel agaunchuka guchenyasi akarira akatebi nyasaye ngangukwa emiremo yawo ngakia koba nyasaye akamotena komentire miaka 15 nabo nyasaye go komentire miaka asoko konyentakana nabo nyasaye go komentire miaka asoko konyo bana buna bali bachandigete nyasaye nabo komentire miaka asoko gororo mubura ko bosibu okuruga nyasaye nabo komentire miaka asoko wakaniro mwana uchandigete school fees so ebinto bunebi na ibiko na we extend obugema bwaito na ande korama ya ndonsi asole so nyasaye konyarire please we support each other oyorwe the 25,000 chieflo bali mwabe geto nyasaye baseseni so we are hoping ngana ende a week ye igankonyora 25,000 to chake kura materials nyomba kegenderete kuoma tonyora umuchanga to umure tonyore kokoto to umure tugure binto alafu bono kera yomire tobe kense tokore abana bali basoro batiye gutwirwa currently bali in the custody of well wish yege jirani no bali nero kuna kubarageria bali mwato achindagera
God bless you bado chindagero nyo kubwate na bokorenta igotika tubwatera na bagusiba minto torenga abana bali na baro babera abantu twense buna torega monto yo mona tubwate tokoboko onye kure Mombasa omuntu nakubwate tokoboko agakwire emirimo iyo onye kure America omuntu narukubwate tokoboko agakoro kubune ticket egwakanwa akabeko koboko gacha kobasure bantu bali mwakinete obotaka obwere lakini omuntu gaga kubwata ande gokaminchori boniga goro omuntu boniga gogokwaneka kwagachire emechemiya soba gusiba minto tikanya sabarende ekereto kubwaterana koranga abana babasoira saga ya kuruchi seme chika chamarani maletana guru Rogers kakasungura nyasaye uyu Era nabali bakolera Era nabali bakolera Era nabali bakolera Era nabali bakolera Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Bale babwate mechano emenge Bachandegete Batabwatio bakonyi Batarere Bao moyo Bale bale nyagitari Barware temono Nonyena bairi Tibanya guchiko barora Batarere Bao moyo Bale bale nemechando Naende menge Nonye nendagera tiba watia bakulia Batarere Baekende Batarere Bao moyo Batarere Bao moyo Batarere Baekende Batarere